Pamiarsa, lelangit ring Pantai Mertasari, Desa Sanur Kauh, Denpasar, mawali kameriahang layangan antuk makudang-kudang rupa ring acara Rare Angon Festival warsa 2025. Festival Layang-Layang Internasional puniki kamargiang ngawit tanggal 31 Juli kantos 3 Agustus, sane kamiletin 23 negara, rumasuk Indonesia, Tiongkok, Australia, miwah Belanda. Manggala prawartaka Rare Angon Festival, Gede Eka Surya Wirawan ngwedarang, kawentenan 20 saking 30 negara sane kaulemin sampun mastikayang sareng, soang-soang negara ngirim kalih pelayang, sajabaning Tiongkok sane ngirim pepitu pelayang. Rare Angon Festival nenten wantah festival layangan, nanging parikrama internasional sane ngabungang seni, budaya, filosofi, sejarah, miwah inovasi kreatif. Tetujonnyane antuk mikukuhang Bali dados pusat wisata budaya dunia. Festival kabungkah antuk parade layangan kreasi, sakadi layangan ayam jago, tokoh pewayangan Petruk, banteng, macan, boneka Tiongkok, miwah panda raksasa. Ring festival inucap taler kamagiang lomba antuk sorom bebean, pecukan miwah jangan, sapisanan nglimbakang kawentenan jangan merak, kedis kandik, jangan buntut. Lianan layang-layang, taler kamargiang lomba bleganjur, lomba kober layangan, sunari, kantos pindekan, antuk nedunang yowana Bali. Saha kasolahang para musisi lokal antuk meriahang Festival Rare Angon inucap. Kebetulan untuk tahun ini, peserta yang terlibat di internasional itu ada 23 negara. 20 negara itu termasuk Indonesia, ada dari Eropa, ada dari Asia, melibatkan partisipan itu sekitar 92 partisipan dari negara masing-masing. Layangan yang mengudara kalau internasional sekitar 400 sampai 500 layangan. Karena kita terbentur dengan venue. Untuk venue kita semakin kecil, makanya terus terang kita sudah menolak dari beberapa negara karena venue kita kurang. Akhirnya kita hanya dapat 23 negara untuk kenyamanan para pelayang internasional semua. Untuk tradisional, kita di kompetisi tradisional itu ada 1.000 layangan yang akan mengudara di hari ketiga dan keempat. Festival sane ngabungang seni, budaya, aerodinamika miwah filosofi tradisional puniki kasanggra becik olih krama miwah pelayang dunia. Sane kaptiang Rare Angon Festival puniki sida lestari miwah nyansan becik fasilitas venue sane kantun patut kabecikang. Para pelayang mancanegara taler maosang, Bali dados barometer layang-layang dunia, mawinan sangkaning panglimbak kawentenan layang-layang tradisional Bali. Nglintangin kagiras antuk nglestariang budaya punika, Rare Angon Festival kaptiang sida dados cihna kapikukuhang budaya Bali sane sida nyikiang jagat, nglintangin kreativitas miwah tradisi. Hendra, Bali TV.